tambores. Canta y se yerga entre las noches de cielos empedrados y faroles cansados. Pero canta, el Canillita canta. Por las caras pintadas. Con la voz de Florencio. Eternizando el vino que bebió madrugadas. Para Calamonga, compañera, yo creo que construye su de nosotros cantamos. Porque el tiempo nos dice de que el rostro es el mismo. La piel y los barnices nos indican el canto. Porque el murguista vive y el canilla es el mismo. Soy aquel viejo murguista, el de la cara pintada, el que soñaba la vida alegres carcajadas. Soy ese bufón que buscas, el que ha perdido la risa, al que tú siempre reclamas el favor de una sonrisa. Que tú me sigues porque encontré la razón. Ya ves, Mariana no ha vuelto, tampoco volvió Simón. ¿Cómo quieres que sonría desde el dolor de la gente? De amnistiar a los culpables ha pedido el presidente. Levántate y empuña las canciones. Desde hasta aquí Eo, eo, eo.
han traicionado los políticos dotados. De lo que el pueblo había elegido hay un abismo, y estos señores votaron el continuismo. El pueblo ha quedado ciego, un estado represivo que tampoco aguanto el cibo. Sin tapujo te lo digo. Los muchachos muy contentos festejaron, se salvaron de la cana bien de bien. En diciembre le llegó este regalito, y seguro que no fue Papá Noel. Los hombres del parlamento, como reyes de Belén, se sumaron al festejo y perdimos bien de bien. ¿Caperucita Roja? Sí, soy Caperucita Roja. Pero estás esperando un nene. Sí, estoy embalsamada. ¿Cómo? Si yo leí en el libro que el lobo te había comido. ¿Comido? No, ese es un error de imprenta. Si tú te olvidas, yo te he de reprochar. Si yo me olvido, tú me reprocharás. Si tú te olvidas, mi compadre, tomarle el pelo a mi pueblo. Traicionaron a mi gente y por eso es que siento pena. Ya los culpables perdonan, ya don Germán lo condena. Se pelea con mujeres para defender su honor. Cuando apoyó la amnistía no demostró tanta rabia. Hoy estaría avergonzado con Aparicio Saravia. Anda, Rebeca, ¿qué te pasa? ¿Vos sabés por qué nosotros los judíos no compramos redozón? ¿Redozón noche? ¿Por qué? Porque es derroche. ¿De? Ya está. Empeña la canción, soy la campana del pueblo que protesta con su plon. No soy la otra campana, la que nunca tendrá fin. Soy la campana que manda, para mí todo está plin. Y colorados resultaron buena junta. Yo no sé si Dios los cría, pero ellos siempre se juntan. ¡Ay, vengo del médico! ¡Ay, se necesita! No, vengo de hacerme los análisis. ¿Y qué te dijo el doctor? Tengo arena en el riñón. Acá. Y una piedra en los intestinos. ¡Esto te pasa por andar con albañiles! ¡Brujo! ¡Hay peligro! ¡Hay peligro! Porque acabo de llevando la corrupción. ¡Hay peligro! ¡Hay peligro! ¡Recibimos con la denuncia con atención! Los presos fueron sacados de allá de Punta Carretas. Fueron varios los ministros, también la doctora Reta. La cárcel de libertad de nuevo han rehabilitado por aquellos que nos dicen que hay que olvidar el pasado. Seguimos con la denuncia, con atención.
se votó la amnistía allá en el legislativo. Los hombres que votó el pueblo echaron manto de olvido. Salieron las cacerolas a relucir sus ribetes y al pueblo cacerolear y a soldados tirar puentes. Que tú no sabes por qué nosotros, los gallegos, no tomamos leche fría. ¡Hostia, que no sé! Pues porque no pudimos meter la vaca en la ladera, hombre. ¡Eso! Palo, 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 palito, si protestas. ¡Ah! ¡Pero más palo si te callas! ¡Palo, palo, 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 palito, si protestas! ¡Ah! ¡Pero más palo si te callas! Si pedís aumento, no les interesa. Gritan su pobreza, lo sacan chiflando, viejo, palo la cabeza, palo. Estudiantes muestran su firmeza, son desalojados, palo en la cabeza. Cuando paró el CAP, hubo gente presa. ¡Qué casualidad! Palo en la cabeza. La gente se queja, le dieron de techo, palo en la cabeza. Nuestra deuda externa no tiene sorpresas, si no la pagamos, palo en la cabeza. Pide con certeza la reforma agraria, palo en la cabeza. Fuerza Nicaragua, muestra tu entereza. Si se viene gringo, chico, palo en la cabeza, palo. Tengo un chiste más peor de todos. ¿Pero será más peor? ¡Pero horrible! A ver, hacelo, a ver. Mira. Miro. ¿Dicí? ¿Digo? ¿Dicí por qué las hormiguitas no cruzan la calle en verano? ¡Ah, loco! ¿Vos sabés que me mataste vos? Porque está el hormigón caliente. Retomamos el el explotado, el carnaval nos proclama. Y aquí comienza el calvario. El cuplet que presentamos lo gobierna un comisario. Mira, señoras, mira, señores, que todos tengan aquí hoy. Solo un puesto nomás, aunque se apartan, ¿qué le parece? Damos a la realidad, sí. Escuchen bien, que dicen los personajes que trajimos desde el pueblo, festejando el carnaval. Hoy tendrán toda una comisaría, pero recuerden que es cuento, es toda imaginación. Ficción, de ficción, de ficción, de ficción, de ficción. A gozar, que ya viene el comisario, manejando los prontuarios de toda la población. Yeah! Yeah.
muchacho, ahora Caracas. A media vuelta, bombao, que se termina el tablado, che. Proceda, gente, proceda. Hola. Cuando llega el comisario, todos se hacen los otarios, porque saben de verdad que yo soy la autoridad. Cuando pasa el presidente, los milicos ya no son gente. Y un comisario cantor les entona esta canción. Nosotros no somos bobos, aunque sirvamos pa' todo. Chamarrita el comisario, sí. Nosotros no somos tarios. Vamos a ver, ¿cómo los vivos? Siempre he sido un tipo piola, así que no rompala. Vecino, con nosotros eran vecinos. Te lo digo sin disimulo, porque no rompimos. Cállate, mijo, que se te entiende todo. Vamos, Pichi, a callarse la boca, viejo, ¿eh? Oyeron, Pichi, a callarse la boca, hermano, ¿eh? A vos te digo, Rafael. A vos te digo, ¿eso de Abombau era para mí? Es para vos, sí. Ah, me quedo tranquilo, entonces. Comisario, justo a media campana aquí de Teca Ali, hasta Perola. Tócame el piripipi. ¿Eh? ¡Alto la música, comisario! ¿Qué pasó? Le voy a hacer una recomendación, ¿eh? ¿Cuál, che? No mueva tanto en la jaula que parece pirulo. ¿Qué pirulo? ¿El que te rompió? ¿Eh? Comisario, justo a media campana que critica de esta perola. Aquí el escribiente se te quiere hoy prendido. ¿Y qué es esa porquería que tenés detenido y atrás? ¡Dale, pasá, basura, pasá, dale! ¡Mira qué cara desgraciado que tiene! ¡Dale, basura, dale! ¡Ah, querías democracia! ¡Acá te vamos a dar democracia, hermano! ¡Soy malo! ¡Amo y señor, soy malo! ¿El malo? Soy yo. ¿Quién es el malo? ¡Yo! A las órdenes, comisario. Perdóneme, comisario, escribiente voy prendido. Le presento a Mano Negra, se lo traigo detenido. Miren que ese culinito anda de noche y de día. Le robó la mamadera a la Raquelita Díaz. Mírenlo ese sinvergüenza que me anda haciendo sonceras. Si fueras contrabandista, ¿por qué robas mamadera? Lo dejaron sin trabajo y agarró pa' el contrabando. El hombre tuvo que hacerlo o terminaba robando. Yo no me robé la mamadera. Le robó también una pelela. Hundiste al país de Mano Negra. Culpable de la quiebra. ¿Y el hombre qué puede hacer? ¡Trabajar! ¡Ay, no hay, no hay! Conseguí laburo en el puerto que hay. ¡No hay, no hay! Vete a buscar trabajo en la industria que hay. No hay, no hay, no hay. En el comercio precisan gente, allí hay. No hay, no hay, no hay. La construcción trabaja, lo bobo allí hay. No hay, no hay, no hay. Y anda a buscar trabajo el soldado que hay. Ay, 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 les digo que hay. Ya ven que la gente no quiere trabajar. No hay, no hay, no hay. Bueno, che, Mano Negra, anda cantando. Canta tranquilo, es que si cantas no te pegamos, hermano. ¿Cantá? Mira qué cara de ángel. Cantá, hermano. Cantá. Compa, compa. ¡Ay, campana para un belín de Luján de los Pagos de Soria! ¡Va a ser un gateo! ¡En un gateo! ¡En un gateo de la tropa y de la colorada! ¡Ay, ahí salió! ¡Ahí salió! ¡En la vuelta como la está! ¡Ay, lo desparramó como estornudo! Bueno, hermano, a golpes se hacen los hombres, decía doña Teresa. Y descargó a su marido un garrote en la cabeza. Con pocos pesos compré un bolso, la, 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 la. Con pocos pesos compré un pasaje, la, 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 la. Yo tuve bolso, la, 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 tuve pasaje y se arreglaron en el abalaje. Y todo eso con pocos pesos y sin laburo compré garrotos y farolitos para las motos. Compré esa bomba, compré aspirina, compré manteca, compré sardina por pocos pesos. Pensar que todavía hay gente que le echa las culpas al proceso y al gobierno. Eso es verdad, hermano. A mí no me tomes el pelo. Ah, mamá. Ahora que yo justo a media campana aquí de Teca metí preso a este, al Mano Negra,
El país está salvado. A las 11 de la noche en Cana. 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 La hora ya la sabe. La sesional también. Falta el nombre. ¿Cuál es? Despelote total. No, no podrán soñar, no podrán, no pueden. Ni habrá un pueblo libre en su propia tierra. Piénsalo, señores, ya los que gobiernan. Piénsalo, señores, ya los que gobiernan. Aunque sufran la prisión los manos negras, por querer sobrevivir en esta tierra. Solo hay un culpable, ¿quién es? Y es el que gobierna. Solo hay un culpable, y es el que gobierna. ¡Que se calden esos revoltosos, sí! ¡Eso, que se calden, hermano, eh! ¡Señor Heller! ¿Sí? Lo que está armando relajo aquí en la comisaría... ¿Quiénes son? ¡Son los comunistas! ¿Eh? ¡Sí, esos barbudos de la OCE, el ladrillo! Sí, mamá, pero ¿y esto? ¡Queremos ganar, Jorge! ¡Pero qué iluso! ¿Por qué no le cantaron a los pajaritos, a las flores? ¡Ay, sí que hubieran ganado, Jorge! ¡Pero no! ¡Van y le cantan al pueblo! ¡No me agarraron, no se agarraron, digamos! ¡En una forma oblicua, recíproca y... Oh. ¡Ay, comisario! Hay una llamada urgente en su casa, ¿eh? ¿Así, che? ¿Y? Manda decir su señora que Pedrito le sacó la lengua al nene al lado. ¿Y por eso tanto pamento, che? Lo que pasa, comisario, que no le pueden parar la hemorragia. ¡No! ¡Comisario! ¡Hoy ando alcahuetado, eh! ¿Ah, sí? ¿Trajiste la teca? La traje y después la repartimos, hermano, no vociferé, ¿eh? Bueno, dale, dale. ¿Sabe una cosa? Sí. Debe decir bajito porque hay mucha gente. Me parece bien. No, lo voy a decir fuerte. Bueno, fuerte o bajito, che. ¡Fuerte! ¡En esta comisaría! Sí. ¡Ha infiltrado un marica! ¿Qué? Mire cómo se apuntan, hay unos cuantos tapados acá, ¿eh? ¿Y se puede saber quién es ese? Si me das un besito, te lo digo. ¡Ay, quién era el floripón! ¡Ay, qué bien que te sale, eh! ¡Comisario! Hace 3 semanas y media que vengo estudiando y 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 estudiando. Y para mañana le voy a pedir franco, ¿eh? ¿Y examen de qué tenés vos? De orina. ¡La última y me retiro, comisario! ¿Trajiste la nena? Comisario, usted sabe la última. ¿Usted sabe por qué tenemos preso ese grandote conocido en su mundo de lampa como el rana? ¡Dele palo! ¡Más palo! ¡Más palo! ¡Ahí va! ¡Ahí va! ¡Te gusta, eh! ¡Te gusta dar palo, hermano, eh! La verdad que no, che. Cada día te sale mejor, eh. ¡Comisario! ¿Sabe por qué lo tenemos preso? La verdad que no. ¿Sabe, Matute, por qué lo tenemos preso? No, señor. Lo tenemos preso por hacer pichí en la piscina. Pero todo el mundo hace pichí en la piscina, ¿o no? Sí, pero ninguno como él desde el trampolín. Vení acá, Bobeta, vení. Sí. Me llamo la intendencia y el director de turismo. No quiere murgas tristes que le hablen de continuismo. Tiene razón mi jefe, la política no va. No critiquen a nadie, mejor vamos a parodiar. Nunca nos callaremos, no nos caben amenazas. Esta es la voz del pueblo y el pueblo nos amordaza. Deciles si no se callan, yo los voy a castigar. Le hacemos tatar la cola y después se les va a encargar. ¡Mira! ¡Qué traidor! ¡Qué traidor! ¿Fuiste vos? ¡A la autoridad no! ¡A la autoridad no! Bueno, basta. Sí. No quiero más alboroto, ¿eh? Porque estemos en democracia, todo el mundo no se va a estar riendo y opinando últimamente. Sí. Hablando en serio, qué bien que te sale, ¿eh? Comisario, justo a media campana aquí te quería esta perola aquí de escribiente. Si usted quiere, voy prendido. ¿Y ahora qué pasó, che? Tenemos visita, hermano. Bueno, vamos, busca ella. A ver, puerta, puerta, puerta. ¡Puerta! ¡Pero mi querido pueblo uruguayo! ¡Carajo! ¿Quién es este, vos? ¡Pero si es el Wilson! ¿Quién? ¡El Wilson! ¿Quién? ¡El Wilson no va a ser el papa, bombao! ¡Pero siempre lo mismo, comisario! ¿Para qué me va a buscar por la izquierda si ya sabe que yo siempre aparezco por la derecha, mi querido? Pero, querido Wilson, acepte mis disculpas, este... ¡Pero ven un abrazo, gabazo! Oh!
acaba de romper la impunidad y el movimiento Rocha, muchacho. Pero, ¿cómo anda, querido? Sí, hombre, la verdad que... Mire, comisario, mire, el hombre perdió la cabeza. ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Bueno, esto es simplemente un pequeño intercambio de palabras con una amable señora, la mutualista Impasa. ¿Y qué lo trae por aquí? Bueno, la verdad que ni sé. ¿Y si no sabe para qué viene a Bombao entonces? Y pa' joder, si yo desde que vine al Uruguay que ando jodiendo, muchachos. Pero mire. Las están mamado en este canal. Pero yo ya lo dije en prioridad y también lo dije aquí yo. Mire, a mí me tocó bailar con la mafia. Y no lo digo por mi señora. Pero mire, las idas y venidas de la vida política me tienen anonadado. Lo que pasa es que usted tiene muchas idas y venidas, Wilson. Bueno, no se olvide su alterno, es que yo soy un hombre público, ¿eh? ¿Así que usted también con un medio aguinaldo? ¿Eh? ¡Entendido! ¡A las órdenes! ¡Dejate pavadaste! Dígame, ¿en qué se puede servirle? Yo no sé qué está pasando, me siento muy confundido. Y alguna cosa hice mal, ¡se enojó el pueblo conmigo! Recuerde cuando en España usted dijo de profeto que por delitos al pueblo a nadie le vayan preso. Es igualito que el tero porque siempre canta errado. Apunta para el lado del pueblo, pone el huevo en otro lado. Yo quisiera defenderlo, don Wilson, pero no puedo. Ahora todos sus discursos seguro serían al... ¿Por qué Carlos Julio se ha enojado? El hombre se siente traicionado. Otros sumarán y van 40. ¿Quién es el culpable de la venta? ¿Y el pueblo qué puede hacer? ¡Pero puedo tener paciencia! No hay. ¡Pero disfruten toda la democracia que hay! No hay. ¡Se hará justicia! ¡Tengan paciencia, verán! No hay. ¡Como el soldado tan obediente no hay, che! ¡Ay! ¡Les digo que hay! Bueno, ya ven que la gente no quiere la paz. ¡No hay! ¡Pero no, señor! ¡Bravo, Wilson! Gracias, querido. Pero miren, valga la rebugnancia. Yo ya lo dije en Quillú. ¡Bravo, Wilson! Gracias, querido. De que a mí me tocó bailar con la más fea. Y valga la rebugnancia, no lo digo por mi señor. ¡Bravo, Wilson! Gracias, querido, ¡Pero miren! ¡Bravo, Wilson! ¡Gracias, cariño! ¿Cómo venía la cosa, mijo? Es que me falta Juan Raúl y yo ando como un cusco, miren. Es preferible sentir miedo como nosotros. ¡Bravo, Wilson! ¡Gracias, cariño! ¡Pero poder dormir tranquilo! ¡Bravo, Wilson! ¡Gracias, cariño! Pero poder dormir tranquilo. ¡Bravo, Wilson! Gracias por y poder votar cada 5 años. ¡Bravo, Wilson! Gracias, querido. Y que no tener que andar por ahí con la manguerita como los bomberos apagando incendios. Es que así no vale. No vale. ¿Y todo eso por qué, che? Pero por una pavada, comisario. ¿Cuál? Los derechos humanos. ¿Qué me dice, comisario? El pueblo no entiende nada. Nos vendieron otra cosa. La gente ha sido engañada. La política, la historia, déjate de sinvergüenza. No vayan contra la ley o tendré que proceder. Y el pueblo se va a joder. ¡Ay, se va a joder! La conciencia del que manda es más dura que una piedra. Por defender mi familia me llaman hermano negra. Son obreros los que roban porque el sueldo ya no alcanza. No insistan en vagatear o tendré que proceder. En la cárcel y el pueblo se va a joder. ¡Ay, se va a joder! ¡Va! ¡Destino!
de la canción. La que dice corazón. Vio mi comisario. Y se acabaron los otarios. Pero ¿cuál es el arreglo, muchacha? No le mienta más al pueblo. Ah, bueno, yo no sé qué hacer. Mejor váyase, señor. Bueno, mire, comisario, es que hemos sufrido la repulsa popular, che. ¿Ah, sí? Comisario, justo me la campana crítica le está perola. Que el escribiente, si usted quiere, voy prendido. ¿Pero te parece que es momento para protocolo, che? No, señor, protocolo no vino. Soy yo el escribiente, si usted quiere, voy prendido. ¿Pero qué tarago ha salido este loco? ¿Quién, protocolo? Decí una vez que querés, abombado. Bueno, mi querido comisario, que queremos declarar una amnistía general y restrita. ¡Pero es un compañero! ¡Bravo, Wilson! ¡Gracias, cariño! Es que uno solo no basta. Fueron los dos. Pero un comisario, este muchachito me lo mandará a eso la duda. No parece pariente mío. Dicen por ahí de que están tirando los carnes. Es mentira. Mentira. Los están quemando. Pero miren, 90% de la población del Uruguay es blanca. ¿Y el resto? Es negra. Vení para acá, vos. A las órdenes, comisario. ¿Quién te dio la orden a vos eso de la irrestrita? Yo le di la orden susodicha, comisario. Si es así, es otra cosa. Pero ¿cómo, che? ¿No ha quedado ningún preso? ¡Ay, me desmayé! ¡Manden a buscar a mi amigo Tarigo, por favor! ¡Pero comisario! ¡Quédese tranquilo, Luis! ¿Por qué? Si en este país los únicos que no han caído presos han sido los militares. Así que la macaña, te voy prendido. ¿Me llamas por teléfono a Reagan? Sí. ¿Y le decís de mi parte? Sí. Que nos mande unos mangos para... ¿Para? Y para los contra el Uruguay, che. ¡Ay, te bajo! Bueno, mi querido comisario, que hemos sufrido la repulsa popular. No importa, loco, porque el que se va sin que lo echen, escucha. Vuelve sin que lo llamen, comisario, ¿eh? ¡Ay, se va a joder! Libera esta plegaria que se alza en tu honor. Y suelta, si es que puede, nuestra risa. Deja tú, señor, el reino de las sombras. Levántate y anda entre los hombres. Restituye el color y la sonrisa. Y alimenta de nuevo las canciones. Danos tú el valor para vencer a los políticos impíos. No permita, señor, que ellos presionen al jurado. Castiga la maldad de los insanos. Ve que la justicia soberana reine entre los hombres. Y ten piedad de nosotros. Oh, señor, así sea. ¡Ah!
adiós en carnaval. Tú ya sabes, los muchachos caminan, ten piedad del jurado. Tú que puedes enseñar la justicia, atiéndelo.